Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah imamil muttaqin wa qailil mujahidin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat yang senantiasa, nikmat-nikmat Allah setiap detik dan setiap masa Allah anugerahkan kepada kita, maka ini akan dituntut besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena bertanggung jawab. Summa tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Nikmat-nikmat yang Allah bagi, kemana kamu letakkan, kemana kamu guna. Ini adalah satu, kalau orang yang beriman yang paling takut dia inilah, apabila di hadapan Allah akan bertanggung jawab nikmat-nikmat yang Allah bagi. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan para imam lantikan daripada Faid dan imam-imam rawatib, Bilal, EJK Surau, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam perkumpulan kita ini. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah SWT. Mudah-mudahan kita sudah dihampiri Ramadan, entah mungkin hari Sabtu kita puasa ataupun hari Ahad. Itu tidak timbullah. Yang penting apabila sampai kita di sana, maka sesungguhnya kita daftarkan diri kita hamba imanan wahtisabah, bersungguh-sungguh melakukan ibadat mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak bangun malam, bangunlah. Nak baca Quran, baca Quran. Kita imanan wahtisaban. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dalam hadis Nabi. Maka sesungguhnya orang yang sangat beruntung apabila sudah habis Ramadan, sudah ada pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya manusia yang paling zalim kedudukannya, siapa dia? Orang-orang yang sampai di awal Ramadan sampai akhir Ramadan tetapi lisannya berat berzikir kepada Allah. Ini manusia yang paling malang. Kemudian golongan yang kedua, orang-orang yang jumpa ibu ayahnya tetapi tidak membuat bakti kepada keduanya. Sebab neraka itu memang satu ruang yang besar bagi orang yang ada ibu dan ayahnya tetapi tidak berbakti untuk ke surga. Apabila Nabi di dalam surga, hadis ini diceritakan walaupun belum terjadi, tetapi itu akan terjadilah. Itu namanya wahyu. Apabila Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah duduk dalam surga gembira dengan umatnya, kemudian malaikat Jibril datang, Muhammad, umatmu masih ada yang terbakar di dalam neraka. Kemudian Nabi bangun, maka dia lihat memang ada yang terbakar di dalam neraka, seorang anak. Maka dia sujud kepada Allah. Datang jawaban daripada Allah, wahai hambaku, kalau kau sujud berkali-kali tidak akan kukabulkan sebab ibunya tidak mengizinkannya. Maka Nabi sujud lagi memohon kepada Allah, wahai Habibi, kekasihku, kau tak boleh kalau sekiranya selagi ibunya tidak mengizinkan memberikan kemaafan, maka sesungguhnya tadi akan terbakar di dalam neraka. Kemudian inilah ibu, maka dibawa Nabi kita ibunya, diperlihatkan anaknya tersiksa di dalam neraka. Maka dia mengatakan, wahai Rasulullah, saya telah mengizinkannya, memaafkannya. Kemudian Nabi bertanya, apa kesalahan dia semasa di dunia? Adakah dia pukul kamu, dia tengkingkah, dia maki? Tidak, ya Rasulullah. Pada suatu ketika apabila dia membelikan kain kepada istrinya dan dibelikan kain kepada saya,
Tetapi kain yang bagus dibagi kepada istrinya, kain yang kasar dengan saya, tersinggung hati saya, masuk neraka tuan-tuan. Itu dikisahkan dengan Nabi, bukan sebab pukul. Inilah ibu ayah kena jaga. Sebab diberikan kain yang kasar kepada ibunya, maka diberikan kain yang cantik kepada istrinya, tersinggung hati saya, kata ibunya tadi. Sebab itu tuan-tuan, dibakar anaknya di dalam neraka, walaupun Nabi sujud berkali-kali, tetapi tidak diterima sujud Nabi selagi ibunya tidak mengampunkan anak tadi. Iya tuan-tuan ya. Jadi siapa-siapa yang masih ada lagi, jagalah ini. Jagalah ini. Hati-hatilah, maksudnya kalau sekiranya kita sudah buat yang terbaik, tetapi masih ibu kita, ayah kita, contoh dia, kita minta ampun kepada Allah, tetapi kita ikhlas melakukannya. Mungkin orang tua ini kan kita buat tak kena tahu, kita buat apa yang mampu, sedaya upaya, kemudian serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Tuhan kami, jangan bebankan beban yang kami tidak mampu. Oke tuan-tuan nih, jadi siapa-siapa yang ada ibu ayah pada bulan puasa ini, rebutlah peluang ini, buatlah yang baik kepada mereka. Sesungguhnya jalan ke surga sangat besar kepada keduanya, jalan ke neraka pun sangat besar kepada keduanya. Selagi ada keduanya, kena kita jaga dia. Kalau sekiranya tidak ada, berdoa. Kalau sekiranya kita nak berdoa, kita cari kawan-kawan yang rapat dengannya, kita bagi hadiah. Itu yang dipesan Nabi. Kalau ayah kita, mak kita sudah tak ada, kemudian kita cari-cari kawan yang rapat dengan mak kita, kawan yang rapat dengan ayah kita, kita bagi hadiah, sama ada kain ke apa, jalan bertaubat. Kemudian memperbanyak suratul Ikhlas. Kemudian kalau kita menderma seringin kali 50 sen, niatkan untuk keduanya. Jalan taubat, mungkin kita tersilap, ada yang salah, yang tadi tersilap nih, dia ingat tak, rupa-rupanya dia terbakar di dalam neraka. Dia ingat biasa, dia berikan kain yang kasar untuk mak dia, ingat orang tua, dia cantik kepada istri, dia ingat tak, rupa-rupanya itulah menyebabkan dia terbakar di dalam neraka. Oke tuan-tuan, kita sudah nak berpuasa, jadi tuan-tuan mungkin kita sudah siapkan semua. Persiapan kita tentang sholat tarawih pun mungkin sudah disusun, kemudian apa yang patut sudah disusun, kemudian kita susun keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apabila kita sampai di sana Ramadan besok, mudah-mudahan kita termasuk hamba yang muttaqun, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, pada malam ini kita sudah sampai muka surat 79. Muka 79 ya. Di sini dia sebut perkara yang wajib, ma talaba syar'i minal mukallaf falahu talaban jaziman bidalilin qat'i kal Qur'an was sunnah al mutawatir. Maksud dia perkara yang wajib ialah perkara yang sudah putus qat'i, tak ada tawaran lagi. Apa dia? Aqimus shalah wa atu zakah. Dirikan sembahyang dan tunaikan zakat. Ini sudah qat'i. Cuma ada azimah atau rukhsah. Apa dia? Kalau musafir boleh dipendekkan, tapi ruh sembahyang tadi tetap wajib. Salat, tuan-tuan ya. Salat ni apabila kita sudah takbiratul ihram, tidak ada yang menghalang lagi. Kalau sekiranya bangunan runtuh, lari, sembahyang jangan batalkan. Kalau sekiranya datang musuh, lari, tapi sembahyang jangan batalkan. Itu sebabnya kalau sekiranya kita sembahyang sunat, takut ketinggalan sembahyang wajib, maka yang sunat tadi di bawah derajatnya kita batalkan dia. Wa iza uqimatus shalah fala shalah allati uqimat. Apabila dikamatkan sembahyang, tidak ada sembahyang terkecuali sembahyang yang dikamatkan. Makna sembahyang wajib lah. Kalau sekiranya kita rasa-rasa oke, kita teruskan sembahyang tadi, kemudian kita dapatkan sholat berjamaah. Jadi sembahyang tadi tidak ada lagi keuzuran. Apabila kita musafir, sembahyang tadi kena dibuat.
Apabila kita duduk rumah, kena buat. Tak mau berdiri, duduk buat. Tak mau duduk dengan berbaring. Sembayang tidak boleh ditinggalkan. Sehingga saya nampak dalam perbahasan PK, kalau sekiranya dia tidak mampu lagi semua, bisikkan ke telinganya, waktu sholat sudah masuk. Itu antara dia dengan Allah. Itu yang terakhir. Bermakna sembayang dengan kolbun, hati. Itu yang terakhir. Kita tak tahu lagi dah, semak mata dah tutup apa semua, bisikkan dalam telinganya, waktu sholat sudah masuk, antara dia dengan Allah. Itu yang terakhir. Kalau sekiranya hatinya sudah tidak ada, bermakna urusan dia dengan Allah. Mudah-mudahan dia orang-orang yang beribadat pada ketika kematiannya. Oke tuan-tuan, jadi bermakna sholat tu wa aqimus sholat, tidak ada tawaran dia. Itu sebab yang dikatakan Imam Subuki, walaupun dia buat dia sholat, tetapi dia bukan fatwakan, mengharap kalau sekiranya dia satu cupak satu waktu yang dilakukan Tajus Subuki, harap-harap kebaikannya dapat menebus dosa maknya. Tapi sampai dengan kita kadang-kadang kata dia sholat ada dia, siapa cakap? Itu yang dibuat Imam Subuki. Imam Subuki adalah satu murid yang kanan Imam Syafi'i. Dia tidak mengatakan sesungguhnya sembahyang tadi dapat ditebus dengan fidyah, tidak ada. Tetapi kalau puasa memang ada hadis. Kalau sekiranya haji ada badal haji. Tetapi solat tidak ada. Kalau ada yang buat, memaknakan bertaklid kepada Imam Subuki. Imam Syafi'i tak buat, dan murid-murid yang lain pun tidak melakukannya pada solat. Tuan-tuan, jadi makna solat tadi tidak ada tawaran, maksudnya tidak boleh ditangguhkan. Sama ada musafir kah, berjalan kah, di manakah, sembahyang tadi tidak boleh ditangguhkan. Maksud tangguh tadi sampai habis waktu. Sampai habis waktu. Laisa pinna min tabritu wa innama tabritu liman lam yusalli hatta yaji waktu luhur. Kalau tidur tidak ada halangan. Yang salah tidur tadi apabila masuk waktu sholat tetapi dia tak buat, itu yang salah. Sehingga dibalas dengan Nabi, man nasiya sholatan falyusalliha idza zakaraha. Ada satu lagi, man nasiya sholatan aw nama ma'ana falyusalliha idza zakaraha. Kalau sekiranya terlupa ataupun tertidur, bila sudah ingat dan bangun, buat sembahyang tadi. Cuma ada khilaf bila saya nampak dalam perbahasan PK, kalau sekiranya kita dah lambat bangun subuh, adakah dibuat solat subuh qabliyah? Satu pendapat buat. Satu kata dia, falyusalliha idza zakara hina izin. Jadi tak ada lagi, dah terus buat solat subuh. Qadaan sudah tentu, pasal bukan waktunya. Tetapi tidak dosa. La kafarata hina izin, pada ketika itu tidak dosa. Sebab apa dia? Bila tertidur, pena sudah terangkat. Apabila lupa, sudah terangkat pena. Tidak dituliskan. Orang yang lupa dan orang yang tertidur tidak dituliskan. Tetapi hina izin, dalam bahasa Arab hina izin, sorob pada ketika itu. Segera. Selaya upaya berudara semua, kemudian Allah Akbar, qadaan. Tapi kita tidak berdosa. Wa aqimus sholat, dirikan oleh kamu maka solat. Bermakna di sini bila wa aqimus sholat, as-sholat telah dimakrifahkan. Isi makrifah maksudnya sembahyang tadi khusus memang tak boleh tinggal. Kemudian ada waw. Setiap aqimus sholat mesti wa atuz zakah, bagi zakat. Kembar yang dua ini, setelah kamu solat kemudian kamu zakat. Jadi solat tadi adalah proses dalaman, zakat tadi proses luaran. Buat sholat dan lakukan zakat. Orang yang sembahyang tidak berzakat, sembahyangnya mardud, ditolak. Orang yang puasa, orang yang sembahyang dan orang yang berzakat tetapi tidak ditunaikan Ramadan, puasa, ibadat yang dua tadi ditolak. Itu yang disebut arkanut, rukun, merantai. Cuma tiangnya imanuddin, sholat tiangnya, tetapi yang 5 nih berantai.
Tak boleh tinggal tuan. Saya nampak dalam kitab Durratun Nasin, kalau tak salah saya, kena buat yang 5 ni. Syahadat memang kita sudah syahadat lah sebab kita Muslim kan, Islam. Yang 4 kena buat, berantai. Aku tak boleh. Kalau sekiranya ada orang tu puasa tetapi tak sembahyang, tak ada lah, tak diterima lah. Sebab dia tak boleh. Yang apa ni? Yang 4 tadi dengan syahadat 5 lah. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Solat ni dasarnya sudah ada. Sembahyang ni sudah ada daripada zaman dulu, sudah ada. Yang mula-mula solat Nabi Adam, dia sudah buat solat sembahyang subuh, sembahyang Nabi Adam. Bila Nabi Adam dia cuma sembahyang solat subuh 2 rakaat. Nabi Adam, sebab dia ketakutan dan dia melakukan kesalahan, maka dibuang daripada surga. Maka Nabi Adam menunaikan solat subuh. Bermakna solat ni daripada dulu sudah ada. Jadi Nabi Adam solat dia subuh saja. Kemudian solat zuhur telah dilakukan Nabi Ibrahim alaihissalam, sudah ada, bukan di zaman Nabi kita. Kemudian solat asar dilakukan oleh Nabi Yunus alaihissalam. Kemudian solat maghrib telah dilakukan Nabi Isa alaihissalam, dan solat Isya telah dilakukan Nabi Musa alaihissalam, dikumpulkan kepada umat Muhammad. Itu yang disebut khairul ummat ukhrijat linnas. Nabi Adam cuma satu saja yang ditanggungkan solat, bukan tak nak, tetapi satu waktu saja. Kemudian solat zuhur tadi dilakukan Nabi Ibrahim, bukan tak nak, itu yang dibebankan kepada Nabi Ibrahim. Kemudian solat asar telah dilakukan Nabi Yunus, solat maghrib telah dilakukan Nabi Isa alaihissalam, dan solat Isa dilakukan Nabi Musa alaihissalam, dikumpulkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermakna umat Muhammad ni apabila menunaikan solat 5 waktu telah dilakukan para nabi-nabi. Bermakna kalau antum melakukan solat subuh, itu solat Nabi Adam. Secara tak langsung kita sudah melakukan apa yang dilakukan Adam alaihissalam. Bila solat zuhur telah dilakukan Nabi Ibrahim. Kalau sekiranya solat solat asar telah dilakukan Nabi Yunus, kemudian Isa Nabi solat maghrib Nabi Isa, dan solat Isa Nabi Musa sudah dilakukan, dikumpulkan kepada umat Muhammad SAW. Inilah untungnya umat Muhammad SAW, yang tidak dibagi kepada nabi-nabi yang dulu, cuma 1 rakaat saja. Bulan meminta kalau boleh niat sembahyang setiap waktu, tidak diizinkan, cuma sekali 1 bulan, waktu bulan-bulan purnama. Meminta dia nak sujud kepada Allah. Sampai kepada umat Muhammad yang telah diberikan kepada Muhammad satu pemberian yang luar biasa. Culas dia tidak ambil berat. Patut dia dipanggang besok di hadapan Allah SWT. Diikat dia besok. Yang lain-lain berebut semana-semana. Wasamsu wasadur yasjunan. Kayu pun nak, semua nak. Tetapi diberikan kepada umat Muhammad. Sampai kepada umat Muhammad sulas sambil lewat. Astaghfirullahaladzim. Kita lah tuan-tuan, kita tak tuduh menuduh. Bulan dia meminta, ya Allah dia nak sujud setiap waktu, setiap hari. Yang dibagi waktu bulan purnama, itu dia bulan terlalu gembira. Yang disebut bulan purnama terlalu gembira, dapat sujud 1 kali sebulan. Kita tiap-tiap waktu, selain daripada solat yang wajib, sembahyang sunat bertali-tali. Tapi kita malas. Itu dia sebut di dalam kehidupan kita, jangan kita menggembala, dan jangan kita beternak kejahilan. Akhirnya dia tak peduli. Peternak yang paling rugi dalam dunia ini adalah menternak kejahilan. Itu pun jadi tuan-tuan. Sehingga sembahyang yang telah diberikan kepada umat Muhammad tidak diberikan kepada umat lain. Sampai kepada umat Muhammad, tuan-tuan, tak ambil berat. Oke tuan-tuan,
Inna hadzal Qur'an maqdubatun la fatal maqdubati mastata'tum. Quran tadi adalah hidangan daripada Allah. Semua meminta, kayu meminta, ulat meminta, semua kalau boleh hidangan tadi untuk mereka, tetapi tidak diberikan kepada umat Muhammad. Tetapi umat Muhammad banyak yang buta huruf Al-Quran. Tak malukah bertemu dengan Allah besok? Itu dia. Kemudian telah dijanjikan soalan di dalam kubur adalah Quran. Kalau sekiranya kita tidak ambil berat, memaknakannya kita rancang-rancang dengan malaikatlah, kita kelentong dia dalam kubur. Oke tuan-tuan, inna hadzal Quran maqdumatullah. Quran tadi satu hidangan daripada semua berebut. Nak semua nak. Tetapi diberikan kepada umat Muhammad, sampai kepada umat Muhammad dia tidak peduli. Oke tuan-tuan, jadi makna di dalam kubur yang akan ditanya salah satu, siapa ikutan kamu? Quranlah jawabnya. Kalau kita tidak lakukan dengan sebaiknya dengan Quran tadi, kita tidak belajar, tampil berat, tidak wirid, tidak mungkin dapat dijawab. Oke tuan-tuan, jadi makna ini kita janjikan kepada diri kita, sesungguhnya soalan di dalam kubur kalau tak lulus memang tak luluslah. Salah satu Quran, wa ma imamuka, wahai orang yang mati telah meninggalkan keseronokan dunia, kamu dulu ketawa di atas bumi, sekarang kamu sudah berada dalam perut saya, kata bumi tadi. Kemudian soalan malaikat tadi, wa ma imamuka, wahai orang yang mati, apakah ikutan kamu? Tidak mungkin jawab kalau kita tidak rapat dengan Quran. Oke tuan-tuan, ini sedaya upaya kita cari ini, sedaya mampu kita cari. Itu yang kita mampu, kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab saya terbaca dalam hadis, saya tak ingat matan dia lagi, kata dia tanda hari kiamat, banyak orang yang menghafal Quran tetapi dia tak tahu makna. Itu kata seorang ulama Mekah, Syekh Hasan An-Nusri, mengatakan apabila di akhir zaman dia baca Al-Quran tetapi dia dapat berdengkur tidur. Memakna Al-Quran tadi daripada kerongkong sampai ke lidah. Kata beliau, saya sangat heran apabila dia baca Quran tetapi dia tidur dengan nyenyak. Seorang ulama Mekah. Jadi tuan-tuan, mungkin kita tidak seperti mereka, tetapi kita cuma ambil perhatian, ambil berat. Sesungguhnya Al-Quran tadi cari dia, rebutan daripada orang lain diberikan kepada kita, dapatkan dia sebaik mungkin. Kalau sekiranya di dalam masjid atau suruh kita masang di Masjidil Haram ataupun di Makkah, bila waktu berkumpul baca Quran semua, alangkah bagusnya. Kalau Masjidil Haram karena ambil Quran, Masjid Nabawi ambil Quran. Kalau sekiranya dapat kita terjemahkan, balik ke kampung kita ni, kita terjemahkan, ya Allah, alangkah bagusnya. Sebab telepon dengan Quran tu lain. Lain tuan-tuan. Salah satu yang berikan pahala berlapis-lapis apa dia? Sentuh dia sudah pahala, tengok dia pahala, baca dia pahala, adab dia pahala, apa dia Al-Quran. Belum baca lagi sudah dapat pahala. Ada 3 yang dapat pahala. Apa dia? Melihat kepada muka ibu dan ayah dapat pahala, pandang saja sudah dapat pahala. Kemudian apabila kita lihat Al-Quran dapat pahala. Kemudian apabila kita tengok Ka'bah dapat pahala. Itu sebabnya bila kita tawaf jangan lepaskan pemandangan ke Ka'bah. Ini dia tunduk dia, supaya dapat pahala. Dalam pusingan tadi pahala, pandang saja sudah pahala. Quran tadi pandang pun sudah pahala. Tetapi ada yang mengambil kesimpulan, dia pandang Quran dia simpan balik, dia pandang dia simpan balik. Quran dia cantik macam baru keluar daripada kilang. Dia ambil kesimpulan itu, bukan itu maksudnya tuan-tuan. Baca Al-Quran tadi, sebab dia akan tuntut besok kita di akhirat. Quran yang ada di dalam rumah kita, kalau boleh tukar-tukar baca.
Oke tuan-tuan, jadi dalam pengajian kita tadi usul fikih kita adalah sampai kepada aqimus solat, dan solat tadi sudah dilakukan para nabi-nabi. Bermakna bukan perkara yang baru, solat yang kita lakukan bukan perkara yang baru. Kemudian apabila kita solat di sana, matalabus syar'i minal mukallafi fi'lahu talaban jaziman bidalil jonni ke khabaril wahid wal qiyas. Bermakna jelas tuntutannya Al-Quran tadi, apa ni solat tadi sudah tidak dipertikaikan lagi, sudah qat'i. Tidak ada tawarannya lagi, mutawatir daripada hadis, daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Kemudian disutuli dengan ijma' dan qiyas, sembahyang tadi sudah mutlak, kewajiban orang yang sudah mukallaf. Itu yang disebut sembahyang tadi diwajibkan kepada orang yang akal balik, bukan balik akal. Istilah PK, cuma kita perasaan kan, akal balik. Bermakna dia ada akal baru balik. Kalau sekiranya balik dia tidak berakal, tidak wajib. Itu dalam PK disebut akal balik. Orang yang berakal tapi sampai umur, tak boleh kita balik akal. Kalau sekiranya dia balik akal, dia sudah sampai umur, tidak berakal, tidak wajib. Itu disebut akal dan balik. Dan maksudnya dituntut kepada ibunya dan ayahnya apabila sudah memaiz. Apa dia memaiz? Maiyaza yumaizu maizan, dapat membeza. Contoh dia, kalau dia ke bilik air, bila dikencing dia sudah tahu cuci, itu sudah dikira memaiz. Atau kita pilihkan makanannya apa nih, dia sudah dapat beza memaiz. Maka dituntut kepada ibu dan ayahnya supaya dididik anak tadi melakukan salat. Kalau puasa, kalau boleh umur 7 tahun, pastikan anak tadi sudah dapat berpuasa. 7 tahun, kalau boleh anak tadi jangan tak puasa lagi. Ada seorang perempuan yang solehah, baru lahir anak dia daripada rahim dia, menangis, dia tak bagi susu sebab bulan puasa. Menangis, bibi tadi, ya Tuhanku, aku tak nak bagi susu kepada anak saya ini sebab ini bulan puasa. Menangis lagi, ya Tuhanku, ini bulan puasa, aku tetap tidak bagi susu kepada anak saya. Kemudian menangis kali yang ketiga, ya Tuhanku, ini bulan syahrul Ramadan, bulan Ramadan, aku tak bagi. Menangis kali yang 4, ya Tuhanku, mudah-mudahan pendidikan saya sampai kepada anak saya. Yang keempat baru dibagi susu. Daripada kecil sudah dididik. Ini kadang-kadang kenapa tak berpuasa 12 tahunan dia, tak apa, ayah dia pun dulu 15 tahun baru puasa, kata dia. Lepas tu tak dapat rahsia kan, anak dia tak berpuasa 12 tahun, dia tak tahan lagi. Ayah dia pun dulu 15 tahun baru puasa, kata dia. Baru tahu kita rupanya ayahnya 15 tahun baru puasa, patutlah anak menyusul kan. Maksudnya kalau boleh didik yang perempuan yang soleh tadi, dia tak bagi tujuan dia, ya Tuhanku, mudah-mudahan apa yang sampaikan ni mudah-mudahan sampai kepada anak saya maknawinya. Kali yang keempat baru dia bagi susu. Pendidikan daripada sejak lahir, itu perempuan yang solehah. Jadi kita tuan-tuan, kalau boleh anak kita kalau 6 tahun patutnya berpuasalah. Kalau 7 tahun kalau boleh sudah dapat berpuasa. Walaupun tak dapat pun kalau boleh berpuasa. Tetapi nak didik tuan-tuan, sebab kita peti ais penuh, ais krim apa semua ayah. Yang kita takut bukan budak, ayah budak. Itu yang kita takut. Kalau anak budak tadi penuh. Dulu kita tak ada. Saya dulu puasa umur 6 tahun, tidur sepanjang hari, pergi masjid. 6 hari tak boleh tinggal lagi puasa 6 tahun tidur masjid. Daripada pagi sembah subuh tidur sampai zuhur, bangun lagi sembahyang, kemudian tidur lagi sampai asar. Saya sudah tidur lagi sebelum berbuka. Tak apa kalau budak-budak, tapi kalau ayah budak, Masya Allah. Hari itu saya buat pengajian, kata dia, boleh tidur sepanjang hari, kata dia, itu puasa budak-budak. Ganjil kan. Oke tuan-tuan, jadi jangan didik anak tadi mulai daripada kecil. Tuan-tuan, kita ajak dia, kita didik dia sedaya upaya kita lah. Bagi kita cuma usaha. Luqman Hakim daripada kecil anak dia sudah dibawa melihat orang yang mati. Ada meninggal dia bawa, ada meninggal dia bawa, ada meninggal dia bawa anak tadi. Dia bawa anak tadi, bila ada meninggal dia bawa sampai ke kubur, bila meninggal dia bawa sampai ke kubur.
Rupa-rupanya sedikit banyak pendidikan yang diberikan Luqman Hakim sampai kepada anaknya, sehingga anaknya menjadi anak yang soleh. Kemudian siapa-siapa yang mengingkari solat, kalau dia tidak lakukan, berdosa. Dia tidak lakukan solat, dosa. Tetapi kalau dia ingkar solat tadi, murtad. Dua beda tuan hukum dalam usul fiqh. Kalau sekiranya dia tidak solat, memakna melakukan perkara yang besar, dosa besar. Apa dosa besar dia? Orang yang meninggalkan solat hampir kepada putus tadi Islam, fasik. Supaya kita paham tuan-tuan. Orang yang meninggalkan solat yang fardu tadi dengan tidak ada musabab yang jelas, ujur yang jelas, hampir putus pertalian Islam, fasik. Begitu bukannya. Sehingga ada hadis mengatakan man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharon. Orang yang meninggalkan solat dengan jelas kufur. Dari itu ada seorang perempuan datang kepada ulama Makkah yang pahaman apa nih kan. Jadi perempuan tadi mengadu suami dia tak sembahyang, farik, putus, kamu sudah cerai, kata dia. Dan sebab jelas muta'ammidan faqad kafara jiharon. Kalau sekiranya dia sudah kufur, jelas sudah putus pertalian. Tetapi apabila kita bincang nampak pengertian hadis tadi, itu adalah kufur nikmat, bermakna tidak sampai putus tadi pernikahan. Sebab itu cuma kafir nikmat. Cuma kalau dia engkar tentang solat, maknanya solat tadi apa, solatnya apa semua, engkar maksud dia jatuh murtad. Itu dua tadi hukumnya. Kalau dia tak buat, bermakna dosa. Tetapi kalau dia komen sembahyang tadi, kenapa? Itu jadi murtad. Kemudian di dalam solat tadi kita selalu bincang ada surah Fatihah. Wajib di sisi Imam Syafi'i. La sholata liman lam yaqra' bi Fatihil kitab. Ada satu hadis ahad yang boleh kita jadikan hujjah. Tidak sah sembahyang seseorang itu kalau tidak membaca kitab, maksudnya Fatihah. Itu Syafi'i. Kalau mazhab Hanafi, kata dia kalau tak baca pun tidak menjadi membatalkan salat. Itu Hanafi. Sebab alasan Nabi iqra' ma tayassara minal Quran, baca mana-mana yang mudah di dalam Al-Quran. Jadi ulama kita mentafsirkan yang mudah di dalam Al-Quran Fatihah. Jadi yang dimaksud Nabi bukan itu, mana-mana yang boleh baca dalam Al-Quran, maka itulah yang wajib kita baca di dalam salat. Kalau tak baca Fatihah pun tidak ada larangan, asal membaca ayat Quran. Itu Hanafi. Kalau Syafi'i batal salat. Oke tuan-tuan, bermakna Fatihah tadi termasuk rukun qauli, ucapan. Bila rukun qauli adalah tugas lidah. Bermakna apabila kita membaca rukun qauli, di sana sudah ada sifat-sifat huruf. Ada sifat rohong dia, impitah dia, takrir dia, itibak dia, sifat-sifat huruf, maka itulah bahagian masing-masing. Kalau sekiranya sifat-sifat huruf tadi terkeluar, merusakkan makna. Tetapi kalau tajwidnya kurang panjang, itu tidak merusakkan kepada solat. Kalau dengungnya kurang dengung, bermakna tidak merusakkan solat. Tetapi kalau hurufnya bertukar, itu merusakkan solat. Contoh, alhamdulillah, bila alhamdulillah mati. Alhamdulillahirabbil alamin, maksudnya Allah mati, kemudian dia selalu sakit. Alamin maksudnya sakit. Itu sebab dia bertukar huruf daripada huruf H tadi kepada huruf H, alham, bermakna itu maksudnya kematian, kebinasaan kepada Allah. Rabb maksudnya Allah yang mentakbir Allah, alamin sakit, bermakna Allah mati, kemudian Tuhan yang menciptakan alam selalu sakit. Itu bila bertukar huruf. Itu yang disebut sifat-sifat huruf. Di dalam Fatihah tadi kita ikhtiarkan sedaya mampu. Tak mampu serahkan kepada Allah SWT. Sebab ini yang membatalkan salat. Kalau kurang dengung dia, kemudian kurang panjang, saya tak nampak yang mengatakan batal. Tetapi bila kekurangan huruf ataupun hurufnya bertukar, itu membatalkan salat.
Itu yang ada dalam rukun qauli. Kemudian yang ada di belakang rukun fi'li, perbuatan dan rukun fi'li, perbuatan saya nampak tidak ada yang batalkan terkecuali kita langgar. Cuma istilah curi adalah. Itu sebabnya tuan-tuan, saya pun baru terbaca di dalam kitab Khatib Sarbaini daripada uraian daripada Al-Mughni. Saya pun baru terbaca. Kata dia, bila rukuk sorongkan ke depan, kalau tak hukumnya makruh. Saya pun baru nampak tuan-tuan. Sebab kitab tu dia nampak terlalu terlalu detail. Saya nampak tu. Sepanjang saya baca-baca dulu tidak diterangkan hal itu. Kalau sekiranya kita rukuk, tolak ke depan sikit. Jangan pendekkan, macam kita sorong ke depan. Kalau sekiranya kata dia sembahyang kita makruh. Jadi kalau kita tak buat, memakna sembahyang kita senantiasa dalam keadaan makruh. Boleh paham tuan? Boleh? Coba sekali buat rukuk sikit. Rukuk. Coba rukuk. Itu sorong ke depan. Tekankan cepat ke depan. Depan macam itu. Kalau kita rukuk macam biasa, kata dia, hukumnya makruh. Itu yang saya nampak dalam kitab Syahrul Talibin Khatib Sarbaini. Jadi bermakna benda-benda itu okey sudah. Jadi bermakna benda-benda itu kadang-kadang untuk menambahkan markah solat kita supaya dia tidak makruh. Kalau makruh pun sedihlah sembahyang tadi makruh. Satu pendapat pahalanya tidak ada, satu pendapat kurang pahalanya. Kita tak naklah kalau boleh, mudah-mudahan sembahyang yang kita harapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala tidak makruh. Oke tuan-tuan, jadi apabila kita berada di dalam rukun qauli kita jaga huruf, apabila kita berada di dalam rukun fi'li bermakna kita jaga perbuatan. Jangan sampai merusakkan sembahyang tadi di dalam rukun qauli dan jangan merusakkan di dalam rukun fi'li. Kemudian apabila kita rukuk, kalau boleh tekankan hidung sikit tapi jangan terlalu tekan, kalau tidak hukumnya makruh. Tekan sikit hidung. Ada sebagian diangkat, hidung tak sampai. Tak sampai. Dia angkat ini hidung. Kalau boleh kata tekan ini sikit. Hukumnya kalau tak buat tidak batal tapi makruh. Tekan sikit kata dia. Hari itu ada orang tanya saya dalam pengajian di tahfiz, saya pun tak berapa clear, tapi bila saya rujuk memang itulah dia. Kata dia beberapa puluh perkara-perkara yang sunat terlalu banyak, memang terlalu banyak. Kadang-kadang kita tak terlupa. Jadi kata dia tekankan ini, jangan terlalu tekan. Kalau boleh dia sentuh sudah cukup, jangan terlalu tekan. Oke tuan-tuan. Kemudian siapa-siapa yang menyapu tempat sujud apabila dia sudah salat, sebelum tidak ada halangan. Apabila dia sapu tempat sujud dia, sujud yang pertama dia rasa macam kasar, dia sapu, itu termasuk orang yang mutakabbirin, orang yang sombong, sangat hina. Kalau sekiranya ada tanah apa biarkan dia, sebab itu pembuktian besok dia dapat Allah yang disebut gurrum hazilun, atau dia cahaya-cahaya yang terpancar daripada tempat sujud tadi. Lututnya terpancar, dahinya terpancar. Itu sebabnya bila kita sembahyang, bukakan sikit dahi dengan lebar, supaya itu besok gurrum hazilun, tanda umat Muhammad apabila keluar daripada kubur. Itulah salah satu gurrum hazilun, bekas salat tadi. Jangan kemet macam ni, kalau boleh buka sikit. Oke. Jadi tuan-tuan, saya rasa benda-benda itu kita sudah paham, cuma kita bincanglah, walaupun paham kullama takarrar, kata orang Arab, bila diulang-ulang lagi bagus. Yang sudah dapat pun diulang-ulang tidak menjadi masalah. Oke, di dalam usul fiqh kita, bila saya tengok di dalam mazhabul arba', dalam hukum usul fiqh kita ada disebut maksudnya makruh tanjih, ada makruh tahrim. Jadi kita dah keliru. Di mana pula makruh tapi tahrim? Jadi apabila kita di dalam perbahasan sambil kata dia, yang makruh tahrim itulah yang haram. Yang makruh sunat tanjih itulah yang sunat. Oke, yang makruh tanjih itulah yang makruh. Kadang-kadang kita keliru. Bila disebut makruh tanjih, maksudnya itu yang makruh. Kalau sekiranya makruh tahrim, maka itulah yang haram.
Kalau disebut maksudnya makruh, apa nih, sunat tanji, itu yang sunat. Karena istilah ini bila disebut kita keliru. Jadi di dalam perbahasan kami kata dia, itu yang disebut yang haram, itu yang disebut yang makruh, itu yang disebut yang sunat. Kadang-kadang istilah ini kita keliru, keliru. Seperti apabila kita membahaskan mad jaiz, la ilaha illallah, patutnya tidak boleh disebut mad jaiz. Walaupun dia sifat mad jaiz, kalau sebolehnya jangan disebut dia mad jaiz, disebut mad ta'zim. Mad ta'zim disebut bukan mad jaiz. Sebab apa? Sebab nama la ilaha illallah. Walaupun benda yang sama, tetapi sebenarnya ucapannya adalah berlainan. Oke tuan, ada soalan? Kita sudah masuk solat isya ni. Ada nak tanya sikit? Kalau nak ajan, boleh ajan. Siapa nak ajan? Oke tuan-tuan, siapkan persoalan karena tanya. Ajan sekarang kita, soalan-soalan saya akan jawab setakat yang mampu. Ada soalan dalam puasa ke apa semua, boleh tanya. Ini berkaitan solat tadi, sebab ini bab solat kita. Kalau siapkan ada soalan sekarang bagian puasa ke ataupun yang lain, boleh kita tanya setakat yang mampu. Oke. Ajan tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. إلا بالله. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم الصلاة لك والشرف والدرجة عالية الرفيعة وبعث المقام. Oke tuan-tuan, ada soalan yang berkaitan sama ada puasa apa ya? Dalam sholat tadi ada tanya, boleh tanya. Ya, sholat. Ya, 2 salam. Usalli sunatul witri muqaddimah, pendahuluan. Aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Muqaddimah. Aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Sebab witir maksudnya ganjil. Kalau rakaat ini tidak ada matematik, gon sebut ganjil. Kalau boleh usalli sunat witir rakaatain muqaddimatan. Aku sembahyang sunat witir 2 rakaat pendahuluan. Bila pendahuluan ada penyudah.
Bila kita ganjilkan baru dia ganjil. Ataupun sekali salam. Sekali salam, tiga rakaat sekali salam. Jadi kalau kita sembahyang, Allahu Akbar, dalam hati aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Itu kata dia yang paling abdul. Sebab witir tadi maksudnya dia ganjil. Bila rakaat ini sudah genap, jadi buat pendahuluan. Kemudian ada penyudah dia. Kalau tak Allahu Akbar, aku sembahyang sunat witir 3 rakaat, selesailah sekali salam. Oke, ada soalan lagi? Iya. Ya. Ma'ruf. Ma'ruf. Ya. Kalau Bilal berkemampuan, tidak ada halangan. Maksudnya tak tentu, yang berkemampuan. Andai kata ada keujuran imam tadi, kitalah gantinya, kitalah badalnya. Itu maksudnya. Boleh tak ada hal, tapi yang maksudnya berkemampuan. Kalau sekiranya ada imam tadi, dia situ patutnya lah. Yang berkemampuan lah maksudnya, tujuannya. Tak semestinya imam tadi yang bila apa semua ada berkat, tidak ada halangan. Sebab bila ada keujuran imam tadi digantikan, itu maksudnya. Oke, ada soalan? Ya. Boleh. Aku tak ada lagi dah ganjil. Dah ganjil ini bukan genap. Itu matematik betul lah. Aku sembahyang sunat itu 1 rakaat. Selesailah. Tak payah pendahuluan lagi, 1 rakaat. Itu yang dikatakan Imam Nawawi, boleh. Aku sembahyang sunat witir 1 rakaat. Tapi itu paling curut. Curut. Ada lauk yang sedap, takkan diambil, tak ambil. Kata Imam Nawawi itu paling kalau boleh sekurang-kurangnya 3 rakaat. 1 rakaat boleh sebab sudah ganjil, tetapi paling malas. Boleh tak ada halangan ya, maksudnya kita buat, tetapi kalau boleh tingkatkanlah sekurang-kurangnya 3 rakaat. Oke, ada soalan lagi? Ada soalan tanya-tanya yang berkaitan soalan ini, puasa ini apa semua, tuan-tuan, kita nak puasa nih. Sembahyang witir ke apa semua, puasa ke apa? Ada soalan? Yang tanya puasa tu, yang tak paham puasa kan? Kalau ada yang tak jelas, niat 1 bulan apa semua. Ada 1 bulan niat kan? Jadi ya. Tak ada hal, asal ada huruf dia lah. Asal huruf dia kena adalah. Dia sakit lah. Sakit kata sakit. Kalau tak sakit janganlah buat macam itu. Kalau dia menyanyi lurus sakit, dia takbir tak elok lah. Bila nyanyi dia elok kan? Tak boleh, jangan istihja di dalam sholat. Buat kualiti yang cantik dalam sholat, jangan main-main. Kalau boleh buat lurus-lurus. Jangan main-main. Kalau boleh baca lurus-lurus sedaya upaya. Sebab sembahyang tadi semua ada perhitungan di hadapan Allah. Ada soal lagi? Ada soal lagi? Ya. Ya, ada perbahasan kalau sudah ada huruf batal solat. Batal solat, terkecuali kata dia dalam bab PK disebutkan abalah, dia tak boleh tahan lagi, dia tak boleh buat apa. Itu kata dia diharuskan. Sendawa, maksudnya tidak dapat dielakkan. Tetapi kalau dia berdehem, kalau sekiranya tidak ada musabab, boleh merusakkan solat. Tidak ada tabiat dalam solat, tak boleh. Rujuk dalam kitab Sahih Mustadin bab membatalkan solat, ada diuraikan di sana tu. Tak boleh kata dia.
Kena hati-hatilah makna benda-benda itu kena hati-hati. Dalam Sabil Muhtadin boleh rujuk di sana, benda itu dia bahaskan dengan panjang. Kata dia kalau tidak ada keuzuran, di sana disebut kena bala, maksudnya dia tak boleh mampu lagi dan gatal apa semua, itu lain. Itu pun seboleh-bolehnya kata dia, tunggu baca Fatihah. Jangan berdehem pada sembahyang perkataan yang sunat. Sampai macam itu. Kalau dalam Fatihah kata dia, kalau tak cantik takut rusak. Kata dia jangan berdehem pada bacaan yang lain. Fatihah tadi kan wajib. Kalau sangkut macam itu, kalau boleh tahan lagi dah. Tapi kalau tak boleh tahan maka boleh buatlah. Tetapi jangan keterlaluan. Coba elak. Orang yang sudah batuk kan tak pernah elak kan batuk-batuk. Okey. Ada soalan lagi? Ada soalan tuan-tuan? Kita nak solat ni. Ada soalan lagi? Ya. Takbiratul ihram. Nanti kena ulang. Kena ulang boleh. Tak boleh. Takbir kena lengkap huruf dia. Jangan urang, jangan lebih. Allahu Akbar kena jelas huruf dia. Kena ulang takbir tadi. Tapi kalau takbir intiqalat tidak membatalkan salat. Cuma makruh. Takbiratul ihram tak boleh. Kena clear huruf dia, kena jelas huruf dia. Kalau ulang balik. Kalau jadi imam kita sudah tersebut ragu-ragu, buat takbir yang kedua, tak payah berbunyi lagi, perlahan sikit. Kata dia dibolehkan imam tadi bertakbir, dia sudah ragu-ragu takbir dia tu, dia jadi imam. Kalau nak sebutkan huruf hara ke belakang tu kan, apa pula imam aku ni dan salah buat ni kata kan, jadi buat perlahan Allahu Akbar dalam hati, perlahan, tak payah angkat tangan. Kata dia dibolehkan ulang takbir tadi, tidak menjejaskan kepada makmum. Maksudnya dia ada sebagian kadang-kadang takbir tuan-tuan, kadang kita ragu-ragu, iya kata iya tadi, jadi kita buat, siapa yang angkat tangan, imam tadi Allahu Akbar, dia tak dengar sebab kita memang letak membaca situ kan. Kata dia boleh diulang. Kita rujuk dalam kitab Sabil Muhtadin bagi itu tulak, ada dibincang di sana. Ada soalan lagi? Ada soalan lagi tidak? Ada tuan-tuan lagi tak? Oke, yang niat 1 bulan tu saya dengar jadi isu sekarang. Hari itu orang tu tanya mufti, bekas mufti wilayah Pertuan, siapa nya? Zulkifli. Tentang niat 1 bulan itu Hanafi, itu Maliki. Kalau besok kita nak berpuasa, nawaitu sahmi Ramadan kulli, aku berpuasa Ramadan semua, itu mazhab Maliki. Kalau Syafi'i kata dia niat 1 bulan sunat tetapi untuk 1 hari saja. Sebab ada hadis malam yubai pala siamalah, orang yang tidak bermalam dengan niat tidak boleh puasa siang. Maka Imam Syafi'i diambil ini tiap-tiap malam kena ada niat. Cuma Imam Malik kalau kita berniat 1 bulan, andai kata terlupa niat, kata dia dipadakan niat yang 1 bulan tadi. Syafi'i tak boleh. Cuma sunat yang 1 bulan tapi untuk 1 hari saja. Besok kena niat lagi, besok kena niat. Jadi apabila kita terlupa niat, sudah fajar, kita tidak boleh berpuasa sebab mamnu', sudah dilarang berpuasa sebab tidak ada niat, tapi tak boleh makan, tak boleh minum. Sebab bukan dia tak mampu puasa, cuma dia tak boleh puasa sebab tidak ada niat, tetapi dia dilarang makan minum pada siangnya. Okey. Ya. Saya sudah minum, sudah batal puasa. Ya, sudah boleh. Okey. Sampai subuh, fajar sempadan dia. Minum saja sudah boleh niat. Untuk esok. Kemudian fajar sempadan dia. Bila sudah fajar disebut al-khaytil abyad minal khaytil aswadi. Maksudnya itu kata-kata majaz. Maksudnya benang putih dengan benang hitam. Dalam Quran itu majaz. Maksudnya benang putih itu fajar, benang hitam itu maghrib. Kalau sekiranya kita tak nak majaz, kata diri dalam Quran macam artikan macam benang apa? Main tengok-tengok itu orang tua dulu dia bawa benang hitam. Tengok, dah masuk dan ni kata dia tak nampak. Benang putih dia tengok sudah nampak fajar. Itu majaz. Jadi Quran tadi kalau tidak diartikan dengan ilmu ma'ani balaghah memang tidak selamat. Kalau orang maksudnya ada sekarang yang tak nak
tidak selesai. Sebab dalam Al-Quran itu banyak kata-kata pinjaman. Apabila Sayyidina Umar dia cium istri dia, lari kepada Nabi, ya Rasulullah, binasa saya. Kenapa? Umar, saya tadi dah tercium istri. Kemudian Nabi cakap batal, tidak. Maka dia suruh Sayyidina Umar berkumur-kumur, ambil wudu. Kemudian Sayyidina Umar berkumur-kumur. Saya nak tanya ke Umar, puasa sudah batal ke? Oh, tak batal ya Rasulullah. Demikianlah. Tetapi kalau kumur-kumur sambil minum, batal lah. Nampak itu kan majas tu, nampak ada tu dalam kita ada Romi kalau saya ada tu, itu majas ada tu. Nabi tes, oh rusak, tidak. Baru Sayyidina Umar sedar, rupa-rupanya dalam Quran tadi ada banyak kata-kata pinjaman. Benang hitam, benang putih. Benang hitam adalah maghrib, benang putih adalah fajar. Oke, tak ada soalan lagi. Maghrib dah isya dah. Tak ada ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahda wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rahmatan wa nikmatan wa sakinatan wal afiyah wal hidayah lana ya rahman. Fi syahri as-Sa'ban fi muqabil as-syahri Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif qulubana kama 'allamta bainal muhajirin wal ansarin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.